17, 19. Paap khang ziusi akhat khatni chuzaeng puat kat khang tingkum akhatmei lauziusi launa kanei kat nina e. Paap khang katmei, apaap kuaklou o twna mi nunc hei, napthanc ngai nunc hei katmei, paap kuaklou khang katmei kaneimei khou ta zan ki chuzaeng puat kat, chuzaeng puat kat. Ai rui ganv khat ta malou bam nuh e, ai ganv khat ta satuan sarilou bam nuh e, ganv khat ta mat matlouna guay gay chang mak bam nuh e. Hei guay tei lat ding the, Ravguangc kuaklou o. Peace and harmony. Guat gaymei, nchunzaenghmei, nzianmei guang dat khang ta mi tuang luan khang ta nina kat nina. Kummei ta thu sei hei, napthanc ngai tuang elements pang hei tabui cho, katmei the, katmei rana bam sini, Ravguangc ta thuanc kuna, atuang chara, Ravguangc khang katmei. Mi paeng thangc tei, apaap kuaklou khang katmei, chuzaenghmei nai dat khang katmei. Mi khou hei, aniu thay kaguaklou mak khang, mi hei Old Testament tuang teaching the, paap khang katmei ha. Paap khang katna khaengmei hei Old Testament tuang teaching the. New Testament khou thu nang paap, apaap kuak khang aniu ramh khatna si Ravguangc khang kat dam mak khe. Hei lung ting ning ta nai bammei ta lan the. Kalam thu Bible rui sa the, nang tuang taanv rui, nang tuang puat kat rui nang paap kuak dat ngam mak khe. Old Testament thangc thu Ravguangc kuaklou o na guang lianna ganv khat khou amuh khou atuang paap lam ta raclouna confession sw bam ta kuaklou dat tuang. Tiki hei ta rap mak nga, Jisu Khrista rui na khaenglou guaymei tei nang khang katlou the, mi tangv tei kat datmei twmei nai dat mak khe. Kum twna nang paap, apaap kuaklou khang nang tuang offering hei tii bam tuang e tw the. Nang paap, apaap kuaklou khang nang hei sei hei puat kat, kat bam tuang e tw the. Mi tei Ravguangc laalou mak ge. Mi hei aniu nthan khang kage nai. Kalun luan khou, ai hei paap taanc zung talouna, church khang syan gay nganv tiilou tha alungning zu, zu, kuaklou puni kumna, no, hei ta kumh mak ge, Bible khat si nuh mak ge. Nang paap, apaap kuak khang Ravguangc khou ramh khat si aniu liu dat ngam mak khe na, nang paap ram si tei, nang tuang taanv rui, nang tuang puat kat rui khat sini liu dat ngam mak khe, akhiak dat ngam mak khe. Siu kanmei kiu, Ravguangc khou ai lan ning the, kuaklou o twna huayneymei ta de, katmei ta rap mak ge. Offering rui na nang paap, apaap kuaklou dat mak khe New Testament khou. Nang ta tii ntunloumei, tina righteous swloumei thu, nang hei ntunmei tiswloumei thu, nang taanv paan rap mak khe, Ravguangc tuang zauzian theiloumei paan khou ta de na samei kumna. Asei, aniu napthanc ngai khou hei, nang ram kat, aram kat hei, apaap kuaklou khang kat bammei tu the, mi ram kat tei lan e. Thuanc kuna kat tuang de, Ravguangc ta kalumna kat tuang de. Mi tei kumna thay nthanlou khang kage nai tuang e. Verse 22 khou tei, luai ni thangc tei, nangniw lau tai pwkhou, lau taeng tai tangc lak ni nai, khatni tai nsaekloumei tei laa dat lak ni nai, mi tei lungcsimei khatni gin nunc khang gatlou ni nai. Ravguangc lat ram gay kiu. Ravguangc hei balance swmei Ravguangc e. Ai rui Ravguangc khou nei ranna bam ra twna, aram nei ran khou rui akai kainingmeipu khang tii kanimei ta si akhang tii puni twmei thu ai thu la mak ge. Akhan suang ahak keyna, akhan suang thangc a nip keyna, akhan suang nthuk keyna bammei, ntuang tau tauna bammei akhang hei anei ding da rammei ganv khou Ravguangc mikzau khou neih la mak ge na. Akhang nai tuang sin, ai rui ntuang tau tau bam ganv khat rui na nthuk gun gun nip ram mak khui zan tei ding thau ngam mak nga bammei tei Ravguangc kahaw mak ge na. Ravguangc hei zanzimei Ravguangc de. Tina nchamlou nimei Ravguangc de. Ganv khat ta sei luan zay thaylou tat, ganv khat ta ni zay thaylou tat, ganv khat ta ni zay thaylou tat, kummei Ravguangc de, aniu Ravguangc ha. Ganv khat pu rui kumna mut chut tu ta lana ganv khat rui hiu ta kamei ta Ravguangc rui kahaw mak ge na. Asei, napthanc ngai khou ni mi tuang text hei, ai kummei lungcsimei khang, charynmei swmloumei tuang Bible bam e. Kumna sa ne, nangniw lau tai pwkhou, lau taeng tai tangc lak ni nai, khatni tai nsaekloumei tei laa dat lak ni nai, mi tei lungcsimei khatni gin nunc khang gatlou ni nai. Sei alau nunc, Sunday school kumei nunc, Akhan suang alau nunc lau taeng thay mak bam ni nuh e. Lau taeng asamei hei ai explain sw thay hang mak khe. Lau taeng asamei hei akai lau puk hei taanc gu du liang num thangc, lau daw kai nganvmei thangc ta, lau daw kai nganvmei ta tu kikua bam paning cho, ki, dawlou makmei ta tu thingbang rui tu rui dingzing bam paning la kum twna hei ngaw ta le, lau kak khou naimei, lau taeng. Assistant pastor rui na explain sw tu chap chana sw kei pu tuang the. Ai mi lau taeng lam khou san than sw e, beha ta khang de ai samei. Tai, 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 khou na kumna tai kanuilou rap tw ni pi zai. Border akai lau tin tuang guay tei thu, tai riu tu tuang di ne. Nang ruai, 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 ruai kaina. Lau tai thau kummei ganv khou, lau taeng tuang guay ta thu, tai ta riu kumna galou tiu. Kumlana, nang tai nsaekloumei, aniu tai nsaekloumei nai e, tai nsaekloumei, tai nsaekloumei tini laa ta di tho, thow khang cho. Mi kiu, lungcsimei nunc, gin nunc, mi kumhmei nunc laa kan diu. Kakai kalau maengna, gin ram khou guang lungmei nunc kani ryanra hak pei za di the. Katuang ram pukmei twmei thu taanc tu rui tu lung kena, aliu azihmei zaeng ra makmei. Taanc tu rui tuloumei bam, taanmei bam mei ra tina, meic rammei ta kahamh tang ngam mak nga ryanrana bam puni gin hei. Lungcsi ryanramei tuang case ni mpeyna nai, tui swmei zaeng lungcsi bam cho, aliumei zaeng hei lungcsi bam tuang e twmei zak ding the. Tiki, lungcsimei ram lungcsi ta. Pumh simei zaeng khat rui, taanc rui ngam makmei. Puipu, galou zai tina, na nunc ta, nrulou zai tina ryanrana lungmei kai kummei hei lungc ryanra the. Kummei tuang case kummei khou tei. Kum kummei nunc khang tei galou du tio. Asei na phan ngai khou mi hei nthukmei e na ai la tuang e. Kum tina e, Ruth tuang pari khou. Laupouc pu Boaz rui ta lau pi thangc rui kai ni khang gay the, kai ni Shalom, Shalom, Shalom. Kau kai thena, kaniw riak e. Shalom ta bam khwan the, seiluan aniu kathay diang khou tiki, aniu Salam, Salam ta bammei. Salem, Salem ta Tamenglongmei la the. Salem, Salem a sw bammei Shalom khou rui guang tuang bam khwan e. Lau pi thangc rui na, neihla liau, liau na nangniw khou nchunzaenghmei nai diu, neihlana bam kan diu, Shalom, Shalom a kai twna. Lau ruina tai bammei nunc ta kau dau ta di ne, Shalom, Shalom, nang khou ni nchunzaenghmei nai diu. Sin ta kha hak na. Nunga hakmei tuang lau puk khang e na ning e. Laupouc pu gaymei, laupouc pu. Neihla liau, liauna guang lana, maguayna ta kau kai mak ganv khou. Lau taimei nunc neihla liau, liauna kata kau riu khwan the. Taanv pi phungmei pu khou tei Boaz rui na, tumei pui khat taanc makmei ta how lana, mi pui liau tei, thow lana chauna thanmei ganv khou. Moabmei lu the, Naomi, mau de, kazanc Ruth tu e, twna. Kalam khou tei salou the. Kumlana re na samei ganv khou. Ruth tuang pari hei, Naomi kai pari hei, Boaz kakai, Elimelek kaimei nunc lana, thay zui bam de khang gay the Boaz hei. Kumlana, kalungning khou tei, laupouc pu lungning khou hei, si, napthan, napthan tu nimei nunc, lau tai ngai, lau tai bam khou tei, kalungning khou nzianmei lungning pat thena. Pa rama, Ruth ti hei, kamei rui na, ma, meic guayna lena bam gayna bam kan khang tei, lungc kariu bam gay kan khang, taanv taanc kariu bam gay kan khang tei, kumna sa e na. Mi lau pu khou hamhna baih thangc khuay ta nang e. Boaz rui samei ha, laupouc pu rui, church leader rui, pastor rui, baihmei thangc tai ta nang e. Lau baihmei thangc nang ta, tai ta nang de, Ruth le. Mi lau pu hei nang tuang the. Mi lau pu khou nang khuay bam nin thi de, baihmei lau thangc ta nang e, twna salou khwan the. Mi na ramh mak nga, nang ta swzin za mak khang amei nunc khou kadilou kan the. Nang lung gay rui de, Ruth. Taanv taanna bammei nunc khou ai salou kan e, nang ta swzin za mak khang. Nang tari khou, kaniw tuang duilai khou guang zang o. Kaling o Jihudimei nunc ha, Israelmei nunc ha, chauthuakmei naina kaniw khou ha. People of God, Ravguangc mei nunc de, twmei tuang chauthuakmei nai e. Kum bam khou Moabmei twmei ti hei, kaniw hei ning keymaina bam khwan tuang e. Kummei tiki, mi khou laupouc pu rui na guang lana, si kaniw tuang duilai khou rui, Kumna nang ni kumna guang a suang a zang tuang ncham rap rap share ta, lou kei lou kumei tuang, nai makmei tuang, dungc kariu nuh khang tei, nang ni guang a mi khou mi tuang duilai khou zang du de twna Boaz rui na kadilou the. Guangna ntian katina sini mbap zau o. Guangna ntian katina sini mbap zau o. Laupouc pu rui kumna, kai ryanra kameipui, ameipui, alauna kha amei twna lungning batna ryanrana zakna ta bammei ginram thangc, meic riak suina guang lungc bammeipui tei, kumna, kaipouc pu rui na sa suina salou the. Guang mbap o, mi tingthay huay khou hei ntin tu o. Mak guayna ntin tu bammei tuang zaem. Sei aniu khang tam tu la kha. Mi tuang tam kua khou hei, nang ni nang tuang tian ta kumna guang a thau tu du si, guang a kumna, kumna hian tu du. Laaloumei ram laalou kiu. Laupouc pu ra mi kiu tabui cho, tabui sw bi zaeng khou rui Boaz kum bam cho. Mi ruh khou tei sa tat tine. Napchu naimei bam khou nganv khuay kan diu. Mi Rut hei napchu naimei bam khou khuay kan diu. Mi na hamhna, napchu khou rui sini sat pana galou tiu. Nangniw puan bammei tuang napchu khou ta sat pat dat lana kakhang tei kumna khuay ngamna la kan khang galou tiu. Boaz hei tabui swmei zaeng khou rui mi lat sa bam cho. Asei Levi thau khou, Ravguangc tuang latdanv nai thena, lau tau, lau taeng tai tang riu ni, Rut kummei lungcsimei nunc, ryanramei nunc, amei nunc, kum kummei nunc khang tei galou tiu, lau taeng tei tai tang riu. Mi hei Levi thau tuang Ravguangc tuang latdanv thena. Mi tana ramh kane, tai nsaekloumei tei ni kumna galou ti dou na samei kumna, Boaz rui na mi luan khou thay suimei pu swna, kaipouc gaymei swna, kalungning daihmei pu swna, Rut ti hei napchu sini kumna thaek pana galou du kan khang tei salou khwan the. Sei napthan ngai tuang significance. Sei aniu ngaina bammei kiu, ramlam baih baihmei kagay gaymei azuh ning pana ngai bam nu de ki, amuh nuh makmei hei mi hei e. Ravguangc khang katmei, atuang chara tei, hei tei khua chang sip se bam mak sini, kabiu, kabiu thu, sei napthan ngai ta Ravguangc khang thuanc ku e, nang khou Ravguangc tuang ning e twna katmei hei taanv gay makmei e. Asei hei, akai kai, kainingmei nunc, atuang phuamlingmei nunc, thow ndat bam bu cho. Thow ndat bam bu cho. Thow asik bam bu cho. Ning pat nimei tingmei e. Mi hei ning pat khang kage naimei tingmei e. Arana neihlana ngai lana, akai kaning khou sui suina bammei ti thu, mi tei Ravguangc rui kahawmei ram e. Jubilee, Jubilee thena tingmei kasa e tw tha. Jubilee hei tingkum 50 years tana ram the. 50 years tana sa tuang the. Mi tamuina aram, arammei khang sei luan hei Golden Jubilee the. Golden Jubilee ni Bible khou samei thu, maguang kaduai lana khum ngai swna, lu swan lana ngai bammei twmei thu Bible khou thu hylou mak ge na. Ki, guang a lu swanna ngaimei hei aniu riak ge na. Lu swanmei hei, aniu alau de ki, kathay tei ki, aniu riak bam khwan the. Lu swanmei hei ravkai nai mak khou rui lu swan bam pu ti the. Christian sw mak khou rui lu swan bam pu ti the aniu ha. Christianity rui lu introduce lou tuang ram mak pu de aniu khang. Christian sw mak khou rui na, lau ruai lana, lu rui na, lat kasu bam khwan the kan. Lu rui na lat kasuna kangena sa pu ta ganv khat rui ni sa dau dana lu rui rana bam khwan nina. Kum tina e, kung saimei khou rui de na ni sa e lu zam hei tiki. Tabui sw tina meic rammei adapt sw mak nga aniu, hei ti adapt sw sui bam cho. Aniu thu lu suaimei nunc twna, kum twna lu zam hei sualou ra pale na, meic rammei khou suan tan dat kan de, aniu sa sw twna, aniu tuang sw twna, aniu thu lu zam hei lam malay kazap ra, aniu tuang sw ra, tw bam tuang e. Sei ram ngai hei lu suanna bammei hei, Ravguangc rui aniu khang tiiloumei tuang kaipat thena. Ma lu suanna Ravguangc ta thuanc ku bammei hei, Ravguangc rui kahawmei the. Tiki hei guay tei, taanv gay makmei sw mak nga. Jubilee khou hei, Jubilee tuang ngai hei tabui cho. Kathuk kaduk, kanuk kadip kadaengmei guay ta, ntuangmei guay ta diang nip kaimei, kathuk kaduk guay ta phay padikloumei, kanuk kadip guay ti hei swn tingloumei tw tuang de Jubilee hei. Kum tina, tingkum ringu tang kani ti tei thu, Ryanrana kapui kapu rui na bang khang zualoumei na tei, tingkum ringu ganv khou pu tuang sim rui sw kanei tei ta tau thu mpatlou dat biu the twmei tuang e na. Kum twna Jubilee ganv khou release sw dam tuang le bang ta ni biu ding hei katuang taanv phi gayna tu thei sei thu kaning swna lungc dat kan di tho twna mpatloumei tuang. Mi tuang thuk tei aniu Jubilee lungning khou nai hang kadi nai e. Sei kum Jubilee ngai nimei khou aram Emmanuelmei kiu, akumh ma nang kumh mak kiu neihla bam ngam dai. Aniu kiu zanzi sui rih rih bam dai. Ravguangc tuang phuamling swmei hei meic guayna ta zay thaumei, meic guayna ta thayloumei twmei hei nthungmei e. Sei nap than ngai tuang khou hei mi tuang lungning tei naina aniu Ravguangc kathunc kuna kalum khang the. Guang a bammei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw di tho.